Long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthun! Ayuk lokthun, ayuk lokthun! Ayuk lokthun, ayuk lokthun! Chini manthaino marinai! Marinai, marinai! Chini manthaino marinai! Marinai, marinai! Chini manthaino marinai! Hapung hatai! Bubagra, hapung hatai bubagra! Kami kami bubagra! Bubagra, bubagra! Hapung hatai bubagra! Bubagra, bubagra! Kami kami! Tei mwthang maya. Amtwi hinwi bo kaisa regional party bo swnamkha, nwng saimano je tak chwng je Tipra Motha khlai tongmani. Hwnkhe abono daduni thani chwng saimana muchungo. Chwng to party to jesa phano jan jan khlai mano. Democracy o jotono khaithai odhikar tongo. Party khlai mano jan jani, dhormo khlai mano jan jani. Hai phano chwng tabuk hwnkhe jotono no logi ridi hinwi chwng kok phirwi tongo. Hwnkhe nwng to jug re jug, nwng nugo je nwng Congress khlai tongo. Chwng abo hai khe chwng kaisa mane Tiprasani bagwi kaisa yoksama lama twi phai mano chwng chaitoklai tongo ta. Hwnkhe abono abo kaham khe. Hwnkhe hambai mano. Hwnkhe tei kok kisa ang bo sana muchungo. Oboisoi ma sadi. Naidi. Maharaja bai ang bo president ang se. Maharaja wngkha, bo khai wngkha Tripura ni president do. President. Ang khe block president. Block president. Oi khe bo bai thang khai mane ekdom close. Ekdom pura close. Abo to jotono saimano. Tei tabuk chwng nainai kha, nainai mani moddo o. Je chini ageo Maharani Kanchan Prabha jeta agreement khai tongkha. I agreement ekmatro Congress ni thani khai tongkha. Hingkai, i agreement surok nan thang adi hingkai no ekmatro Congress ni dorkar si. Ang onek kai sai mano chini Tiprasani hamkrai ni bagwi hingkai chwng chini Tipra Mothani dorkar. Ang onek kai sai mano. Kintu sai mano phole bo tam khlainai. Chwng kisisa jagao chini ekdom songkha logistota wngwi chwng chini party ni bisingo songkha logistota, mane onek kisu tani dik diabo chwng songkha logistota chwng, karon chwng national rok thai kai chwng wngya hisabe ang Maharaja bai bo contact tongo ang. Pradyot bai ang contact tongo. Bo jedino nuhuno, o dino 11ta horo ano saharo. Surendra, nwng phai. Hingke ang saka ang to tong ble Maharaja. Hingke thik ase, ang presidency yakar phano ang kintu Congress ni bongsodhor Congress bo ano saharo. Oi hisabe ang tabuk Congress no tongkho. Hingke tabuk chwng chini Tripura hano bachirina thangkha hingke chini ADC, ADC no chwng bachirina thangkha hingke chini agreement sulongna thangkha hingke chwng Congress ni dorkar nai. Oi hisabe chwng National Party ni obviously dorkar, chwng National Party bai no. Ang khe tabuk bortoman tongo. Maharaja bo ano khibi, ang bo Maharaja no khibi ko takbo. Hingkai hamjago chini Tiprasano, Tiprasano tongnai chwng, Tiprasa bai tongnai, kintu tophan se chwng in jaga agreement chwng surukna thangkha hingkai. Thik ase, dada, nini kok bujikha. Bono je no, nini thani jeta ang agreement dikha hingkai, nini bongsodhor ni dorkar, nini bongsodhor ni, nini poribar ni ang agreement surukna nangano. Oi hisabe, mane, khai chwng chini tabuk Congress ni dorkar. Maharaja oro 20ta phan tlang thanto, 28ta phan tlang thanto. 31ta tlang thang hingkai simin se bo oro bo bini bo oro government khaiman phano wngnai, kintu ADC o simin bai bo chwng oro Tripura government khaimaya, thik da? O hisabe khe chwng sabai thana nangnai, chwng Congress bai chwng alliance chwngna nangnai. Acha, thik ase. To je rule khainai bo bai si agreement khaio, India bai si. India bai khai phano. India government bai si khaio bo, kono party bai khaiya. India government no se bo agreement. O somoyo Congress party kata. Congress ekmatro. He, abo khe gosi me ra do. Maharani Kanchan Prabha didi kono party bai agreement khaiya. India government bai khaiya si. India government o jora bo Congress rule khaiya. Kintu government to bai khe nwng saba Congress sara sutok bai hino. Abo khe ang gosi maya si. Abo wngya abo. Abo gosi maya, abo gosi mana bo kok ya. Bo India party ni bising tino chini joto hamkrai, joto manthai, sokthai bebak no mannai si. Borok rokno je CPM tongphuru hoite abo haikhe bagwi phaio ta. Tam kwchanai nwng. Naidi, ang sana muchungo je 2000 borok je kok rimani, borok sorkar phaikhe no chini ang to kumuni issue saliya, je chini buri suk, bura rokno je borok 2000 khe batta rina hinmani. borok bwskangni 1 mas swkang na 2 mas swkang rikha. Hingke nwng aswkno khainani hingke nwng aswk bosor bongno hamjagwi tongkha bongni nangkhe bongni 2018 ni April mas ni hoite nwng area soi ridi bongno rina muchung kha khe kintu abo kuno riya. Hingke naidi 10,323 ang khoroksa 10,323 ni borok tam saka chwng jodi government o phaiya khe chwng nongno dorkar nangkhe constitution abono chwng songsodhon khai phano nongno chwng bansina bagwi nongni bagwi kaisa mane bebosta khlainai hinwi samani. Tini ang baithang 10,323 ni ang khoroksa teacher kintu tam khaikhe ba kun khaiya. Hingke tabuk ang saka bole thwinani jorao jesubon ochai kaham nadi, jesubon doctor kaham nadi, kuno kam wnglak, nwng tabuk kombol bak di, ri di, loan ri di, kuno wnglak, Tiprasa rok jottono Tipra hasteni jotto borok rok mind make up khaina kha. Tabuk bwskango chwng kaisa chini Tipra no chwng kaisa system change khaina thangwi tongo Bubagrani leadership o. Ang abono sana muchungo National Party rok saimano je Tipra haste o jodi tabuk teisa chwng jodi rule o phainani hingkai borok saimano je Bubagrani je Tipra Motha sara borok phaimaya, borok tabuk kobor barijak tam khaina tam khaiya, borok mane amtwi hekeng lai tongkha chabwi maya hai si. Tak borok mane last, last nwng thwinani jorao nwng kombol bagwi, rin mela riwi, nini cycle bagwi, wngkha bagwi, abo bai tamba, kuno ya. Mane borok totally Tipra ni borok pura totally mind make up khaina kha, tei Tipra o, tei BJP sorkar, borok nailiya, tabuk naio kwtal sorkar jate Tipra ni je aswk bosor je system choli tongmani, o system no totally change khai kaham kaisa Tipra no borok mane duniya ni bwskango phunukna muchungo, abo hai khe system khlai tongo. Acha, sir, thik ase. Hingke tabuk National Party. Puilano belai belai hambai ma rio norok media channel rokno. Tini je salpaiya siyari kolomni dino phano chini je Bubagrani kok pithani chwngno jora rikha. Aboni bagwi belai belai khe hambai. Chwng nari norok tini nugo je chini weather, chini weather mane emon khe siyari mane salbo paiya. Hai phano chini je thansani mari je Bubagrani kok pinani bai chwng nogo achugwi tongya. Muti hai jora rogo baksa baksa hingkai rwjai bisingni se ongkhorya. Hai phano tini kwbangma chini logi o chini chakrajwk rok tongo, chini onek kwbangma leaders tongo je borok mane tongwi maya nogo hai si Bubagrani je thansani kok pithani chwngbo thangnai hinwi borok chini jotono phai chwngno logi riphaikha, aboni bagwi borokno bo hambai ma rio. Chwng saimano je chini thinang ba chini survival ba chini existence chini kaisano lama tongsio abo mwthang dakna hingkai chini Greater Tipraland. O Greater Tipraland no rwgwino chwng Tripura haste gwnangwi joto dagano mane door to door, mane jottoni nogo nogo thangwino chini tam bagwi Greater Tipraland nang, tam bagwi chwng thansa wnglai nang, o kokno chwng tini pirwi tongo. Chini mo kok pirmani mane continue cholin tongo, kuno watwi pamtwi phano siyari kolopjak phano chwng mo thagwi tongya. Jotokhon ponto je election phaiyasak chini mo Greater Tipraland ni kok tei thansani kok chwng jotto jagano pirnai, sara haste gwnango pirwi tongo. Hingkhe abono sana muchungo je chini media ni bisingtwi nai tongnai rokno takbo chini je thansani mario phaiya koba chini survival ba chini existence no chwng bahai khe bansiri nangnani, aborok jodi siya khungkai borok bo takbo chini Tipra Motha o phaiwi chini Bubagrano logi riphai nangthun, tei chini thansa bai thansani yak manjulai thani borok bo ah jaga phai logi rinang phaithun hinwi chwng jotto jagano jottoni nogo thangwino chwng kok pirwi tongo ta. Tabuk se kaisa chwng nukha je BJP state ruling je government, borok kiching borokno deputation rwlai tongma nugo. Abo tam bo hai rok wansuk norok abo. Borok kiching borokno deputation rwlai nadi, mane tam saka bole, borok bising to jumla gutla kunu sai kwrwi. Baksa baksa masai tongo, masa yang tongo. Je masa norok to borok nilar. Je masa yang rok khe borok iko amtwi hai khe deputation khlai tongo. Bong thani kuno issue kwrwi kha. 2018 je vision document nimani, taksu jodi kuno fulfill khaijak ya. Chini mo Asrambari, Asrambari lama ni obostha nai di. Chini mo Asrambari o twi ni obostha nai di. School hamya kwkak mukak, kaisa hospital kaham kwrwi, emergency je kuno wngna khe chwng thangwi ah jaga je chwng ah jaga chwng relief manani amo hai kuno system kwrwi. Aboni bagwino BJP rokni thani kuno issue kwrwi kha je 2023 o borok je borokni bwkhao thangwi ba borokni thangwi sainani je chwng teisa haino hai again chwng sorkar phaikhe chwng nokno muti muti kharinai hinwi. Je ri kwlangmani abo to ri no maya kho, 100 ni bisingo 10% bono boni fill up wngya khun. Aboni bagwino chwng jotono thansa manglainai chini Tiprasano, chini 19 dopha, 20 dopha Tiprasano mwthangna bagwi chwng jotono thansa khai mo je chini last fight, chini o last fight o chwng jotono pal khai rogi lai chwng kwplai khai chini survival, chini existence chwngno banchina nangna bagwi chwng jotono kaisa bai kaisa hamjak lai logi mari lainai. Chwng teibo nugwi tongo tabuk election gana rogo hwnkhe kwbangma kombol rok rio ba borok da BJP rok. Kwbangma manwi loan.